wole sababu la ka kida alayhi salatu wasalam ako ko fitna na to ko fitna bina na afina ke dibi fiye ka dunya beda tu mala kini ka kuma do fo fitna na koro ako na fitina kana ko mɔgɔ min sigini ele min sigini ila bona k'i mafa k'o tigi ka fisa a waati la ka tɛmɛ mɔgɔ kan min lɔni ko min fana lɔni k'o tigi ka fisa ka tɛmɛ tagamabaga kan ko min fana tagamala allahu akbaru o ka fisa ka tɛmɛ boribaga kan ne badema ye an y'a fitinali yɔrɔni dɛ ni le mɔgɔ min ka waati k'i le mɔgɔ min sɔrɔ komi an ye waati min na bi ala kelen k'a fɔ ko mɔgɔ min sigini ila bon kɔnɔ ko n'a waati ka kɛ k'a ila bon kɛnɛyɔrɔ kɛ a ye sigiyɔrɔ ye o kɔrɔ ye mun ye fana o bɛ mun fana yira ala ɲɛsilanɲɛ ta ka ala sɔsɔ koyi to yen ale siti jugu i senbaro balimamuso ile min k'a créé wallahi n kɛ ala la n'i ma datugu ka mɔgɔ i baro kiyama lɔlɔ na wallahi i b'i lɔ mɔgɔ nin bɛɛ lajɛlen na kungo la kiyama lɔlɔ na i b'i lɔ a bɛɛ kungo la a tɛ fana dɛ i ko min bala o min bɛna mɔgɔw olu sɔrɔ kiyama ko ni ile bɛ n'i lɔ kungo la ko o bɛna wuli ka bɔ olu kan kuma t'o yira la dɛ ni o mɔgɔ kelen kelenna bɛɛ ka baraji 1000 sɔrɔ a baraji 1000 fana bɛ la i fana kun ale komi ni mɔgɔ min ka site ɲɛnama don dayɛlɛ ka mɔgɔw kawani ka dawa kɛ mɔgɔw kun ye ka mɔgɔw kana kuranna la ye mɔgɔ fɛn fɛn natɔ a pourcentage i bɛ dɔ sɔrɔ a bɛɛ rɔ dɛ an bari silamɛ aw ɲa kelen de ma dɛ i ma ye lon da ala ka kida alayhi salatu wasalam a ko ala sahaba ɲinɛ ko saraka bɔɲa modɛli dɔw ye ko mun n'o fɔ an ɲɛna bi ha o kuma ka sahaba ye kabakoya ko saraka bɔ ye mun de ye ko le ye cɛ ni musoya ye cɛ ni a muso ye farala ɲɔgɔn kan min ka fɔ ɲɔgɔnya min kɛ allahu akbaru ko sarakaba le o ye o kuma ka sahaba ye kabakoya ko ala ka kide ko o fana i kɔ ko ne ɲɛna diyanan ko kɛ k'an muso diyanan ko k'an yɛrɛ ni diyana an y'o kɛ k'an yɛrɛ sago kɛ k'an yɛrɛ new lakeli k'an yɛrɛ sahawa nɛna kari k'an yɛrɛ sahawa lakari k'an b'o kɛ an yɛrɛ di diyana ala bɛ ban ko k'an ɲɛ saraka ye ka baraji d'an ma wɔrɔ ala kide ko hɔn kɛ ko mun na a tɛ baraji sɔrɔ ko yala n'i taala kɛ haramu sila ka don i taala dɔ ta walimuso kan don walima i taala kɛ dɔ denmuso la don min tɛ muso ye walima dɔ tɛnɛmuso dɔ berimuso dɔ kɔrɔ dɔ dɔgɔnin dɔ den parce que jɛnɛya tɛ kɛla o kɔ n'i m'a kɛ dɔ bamuso la i bɛna kɛ dɔ fa la i bɛna kɛ dɔ kɔrɔ la asafurula i bɛna kɛ dɔ ba la dɔ dɔgɔmuso dɔ kɔrɔmuso dɔ berimuso dɔ tɛnɛmuso dɔ dɔgɔmuso a tɛ lakodɔnniya o kɔ ele wato jɛnɛya kɛla cɛ min fɛnɛ kɛ i fana ta kɛla dɔ fa le la walima dɔ kɔrɔ walima dɔ beri walima dɔ kɔrɔkɛ walima dɔ dɔgɔkɛ walima dɔ numɔkɛ walima dɔ birankɛ ala kelen ko k'i ni wara kɛ dɔ ta la o k'i bɛ julumi sɔrɔ i tɛ julumi sɔrɔ sahaba ko k'i bɛ julumi sɔrɔ ko bɛn ni ka k'i furumuso fɛ k'a fɛnɛ o ɲale ma ala fɛnɛ bɛ baraji di i ma o ɲale ma amadu silamɛw siti kunta ni o fɛnɛ ye tele ile min ka jɛnɛya siti dayɛlɛ wallahi i bɛ kungo ba le sɔrɔ a b'o ɲale ma ni mɔgɔ fɛnɛ ka ɲumanya siti dayɛlɛ amadu silamɛw wallahi siti nin bɛra kɛ sababu ye ka muso siaman ni lɔ jɛnɛya la siti nin bɛra kɛ sababu ye ka muso siaman ni lɔ jɛnɛya la parce que siti nin bɛra yira muso dɔw la k'a fɔ ko cɛ tɛ se muso satisfait la ka s'a dan na parce que cɛ dɔw ye lebu ye yirala i la amadu silamɛw i yafa ma kuma dɔ dɛ o ye lebu ni k'a ye o ɲɛlafa ni k'a ye ale ye photo min yela o ye a n'a cɛ ta donc o ka jan ɲɔgɔn na a bɛ mun kɛ a bɛ kɛ sababu ye a cɛ bɛ bɔrɔba a bolo a cɛ bɛ saboter a bolo walima pɔrimunofurumukɛla kɛla o ye cɛ ni musoya min kɛla lɛri kelen a ma dabila ale bolo ko ja ko o tiɲɛ le ye lɛri 3 a ma dabila ale bolo ko o tiɲɛ le ale ma lɔ ko filimu turuɲɛɲa le o kɛla o bɛ kɛ sababu ye a b'a fɔ k'a cɛ t'ale satisfait la o de kɛlɛ ye muso caman bolo bi ko n cɛ tɛ n bɔ la a tɛ n satisfait la tiɲɛ le cɛ dɔ i banni a ye cɛ muso ye satisfait la mais sitini bɛra kɛ sababu ye wallahi ka muso dolu cɛ la satisfaction ka o kɛ a bolo fu ye allahu akbar n balimamuso ye an balima silamɛ ye ale fitinalen nin ye dɛ ha ala kelen k'a fɔ n balima ye sitini bɛra kɛ sababu ye fana ka muso dɔw lɔ jɛnɛya la bolo jumɛn fana kɔrɔ a b'a fɔ ko muso gansan de ko cɛ tɛ don la rɔ a dɔ fana yɛrɛ cɛ yɛrɛ fana ye o cɛ ma fana n k'o siti yɛrɛ fana lɔ ale ɲarɔjɛya siti nin dɔ ye cɛ y'a do yɔrɔ fana muso y'a rɔ fana cɛ wuli a ila karamɔgɔ ye la hawla la quwwata illa billah n'a yɛrɛ ka kɛ kuma la f'a y'a fɔ ka salamu aleykum warahmatullah ala
est ce que ali kuma min fola salamu alaikum min fola est ce ka korolo ko ala ka kisi be ayma ala ka hine be ayma ala tanama ka ke ala tanama ka fo kaba kalu ye dona o siti ka salamu bla nyoma ay salamu bla la nyoma o siti o kan est ce que ay sala Allah subhanahu wa ta'ala est ce que ala le sabotela est ce que ti yela ala lema est ce que ti ala le sabotela mbari mamso afa assalamu alaikum rahmatullahi wa alaikum assalam wa rahmatullahi fodu ya fako sallallahu ala nabina muhammad la ilaha illallah ala wallahi kiti ni ala ka kiden te kiyama wallahi ni ala ka kiden be kiti kiyama wallahi ni ala ka kiden be kiti kiyama madimai ka ire sabote ele be se ka imuso nyona famu ya cheni muso yala nya jumanima mo ye dunya koro olu nya fiyo ne soroni ma ye furu kala mo te tala cheni muso yala bla ula ila furu soro lonao muso fenfe yala bla la muso furu ni mina bi kile cheni muso yala bla la ola parce que muso doye atanyalo atanya nya ira lala ele o mina bla la ola bi akonyo kura dona chefe lomna ele le kanya ira la olona ibe na mune bere nya ira la shitna bra samba de maila shitna le bina kana ko juguma yelema ka ke ko nyina mai mo nyina kana juguma ma fale ko ke alabato ko mo ya parce que ay fana le dalu dairema ko nin kan parce que nina bra ke sababi furusha mambra sabi parce que chey ma cha ko nyalo muso ma muso cha ko nyalo ni chey muso kase ay chem na nyala kase che barak nyala ku nyina ma donc furu tesa furu ibedia iwuya fu wallahi kiyama kiti ni Allah subhanahu wa ta'ala te wallahi billahi kiti ni ala te wallahi ala ka kiden ko muso be ko danga la bela de ka be danga ni ne mo danga ni ali masalamu bla hali miseli na fajumani la sella ele kila dunyaro tege bela de ni ko la ni sala ijira de melekel mautikini lo dala no te tese ka kalmatu shahada fo saya watila muso aye nin baara sugu kɛla n'i continue ka i saya waati i tɛ kalimatu sahada fɔ fewu i sa waati i bɛna mun de fɔ i ka tele ni su bɛɛ kɛ min na i bɛ wele ɲɛfɔ cɔ a siti kan a ta i kana bɔ la wa kana bɔ min kɛla ye wallahi a kana bɔ tɛ kɛla karan siti kan courage muso i la sɔgɔma t'a la tilefɛ t'a la wurafɛyɔrɔ t'a la lɛri t'a la tilefɛyɔrɔ t'a la sufɛyɔrɔ t'a la hali ni min yɛrɛ ma kana bɔ siti o kan i b'o la nimero laji ka bɔ yen ka bi kɛ ka sini kɛ ele kuma kan ma mɛn a b'i la nimero laji ka bɔ yen o bɛɛ y'a bolo ye a y'o o bɛɛ sariya y'a bolo n badima ye yala karan siti a y'o kɛla o kan wa y'i kana bɔ da min kɛla ni siti ni manamana siti nin kan ala ɲini siti karanyɔrɔ siti minnu ye o siti min o groupe min ye i ni ala i ka ala la i y'o kɛla wa bon komi ni ko i m'o kɛla ala ka kelen na dalu filɛ nin ala ka kelen ko yabi udinahu bi aradin mina duniya kibirila duniya feere ibirila dina feere duniya damu duniya nafa ko do la i diɲɛna ko do la duniya kɔnɔ parce que ile bara la jarabi o ko la ibiri yɛrɛ la jarabi ko b'a la balimamuso an ye tubi ka taa ala ma an ye tubi ka taa ala ma a y'a kɛ ala yɛrɛ kosɔn a y'a kɛ ala yɛrɛ kosɔn ni mɔgɔ min kana vocal in lamɛn a ye vocal in nataga duniya mun mɛn ma ni mɔgɔ min kana wajibili nin sɔrɔ wajibili nin complet bɛɛ a y'a lataa duniya mun mɛn ma an balimamuso bɛɛ tolo don a rɔ an balima cɛman bɛɛ tolo don a rɔ an balima cɛman minnu m'a lɔn k'a ye muso ye baara sugu nin na sa y'a lɔn cɛ dɔ yɛrɛ fana y'a kalama wallahi k'a ye muso ye nin nɔ mais wallahi a t'a ye muso gɛn ka bɔ a ma n balima cɛ a t'a ye muso la téléphone contrôler wallahi ni mi muso la téléphone contrôler kiyama n'a minala ni siti su tra la téléphone kɔnɔ wallahi n balima cɛ i tɛ bɔ dɛ an nani duniya kɔnɔ an nani baara kɛyɔrɔ le yɔrɔ n balima ye an nani duniya kɔnɔ an ma n'an sago kɛyɔrɔ an ma n'an sago fɔ yɔrɔ ala ko k'an y'an sago to ye ale ala ɲɛ an y'an sago fɔli to ye ale ala ɲɛ ko n'o kɛla an sago diɲɛnata n'a fɔta k'ala b'o ale ala b'o d'an ma arijinɛ kɔnɔ e ma ye o le kosɔn dɔlɔ haramuya la ni ka dɔlɔ min duniya k'i tɛna kiyama arijinɛ ta min na ni k'i fasilakolo bɔ duniya kɔnɔ ko kiyama ta fasilakolo bɔ i tɛ n'o kɛla muso in bɛ minisipu don arijinɛ kɔnɔ ka kolan don muso bɛ silipu don a cɛ ɲɛ kɔnɔ arijinɛ kɔnɔ julumi foyi t'a la ala bato yɛrɛ tɛ yen sujurube tɛ yen amadu silamɛw arijinɛ kɔnɔ mais ala ko k'an y'an diɲɛna t'ale to ye duniya kɔnɔ dɛ
a siti kuntan brashaya ay toy kashia hal nun ka do to fo se peut-être sini ni mo mlu ala ma limena di mimma tubu bay ta to ma elema top strategy be wa ma lo ka fola di original yeye ko belle femme olu yaro ani ju sonja e ju son pre olu baro ani che ko guno yaro musoko sekere olu baro amari islam to te se ba madana hal na dialinye yita to la ko islamaya yo la ka parce que amra nu fo mais wallahi juma min kala kono wallahi kiyama lolona kaburu kono wallahi Allah subhanahu wa ta'ala be balawula be ka muso do bara kes jeniya dafe binni sababula mare islamau muso do ye ntala du to fola a ce wani aventure la ale de la city ni ka kairem na ha san jol airem na la ma a do city ni ka made mai ele si karo mbirike ele ce walma muso ele porno film ni makama fle e muso no to ila fuli tulo koro nka keta ni sufe nka keta ni chen muso ya ka ke kala kan ki ire kuma kan ke nyamma iki ka iki ire kuma kana ma ya nyamma ikan ka mana kamlu fo o bele fo la ki okay mana ile muso bana ile che wona aventure la ile che wona voyage la ele sigini itole muso ikana ya ire kan kala onya suma chaye maka chen muso yake o video la digila yo yela yo flela suni tele ya flela soma ya flela urafe ini alaibo jene yake obi itake muso ni tola wala amade islama wa mena ka konota sababu bala mina aleleti ala furu sala atala furu la tuguni ado fana akoka ye cheni muso yawo makarana achemi kosa sa okela achela acheo abola wala furu kono otala kata konyo kura do gore furu amade islama ibrahim amake balawi akala kasara ida akala fitna mbade mai muso ni ye kirisi labilala moyila ni siti nika kirisi min labilala moyila kirisi siti nika ele ma labilala o ele ma kirisi baarala o i cɛ kɔnturu la o wallahi billahi i ka k'i cɛ la domini de la wa i ka k'a min ji de la a ye fɛn minnu fɔla k'a y'a kɛ i cɛ kun domini na mini ji de la i ye kirisi nin fɔ i cɛ ma i y'a fɔ a ma tan i y'a kɛ tan i cɛ koliji tɔ ta i y'a k'i koliji rɔ i y'a kɛ tan i y'a kɛ tan i ye sobo kunkurun dɔ ta alsafurula i yafa ma kuma rɔ i ye sobo dɔ ta k'a tobi k'a don i ɲɛlafan na ka ba k'o bɔ k'o bila i cɛla suma nɔ la ilaha illallah wallahi nin bɛɛ le fɔla siti nin ka ye wallahi ay fala siti nunu kay fana ko muso ye bo ke kabnalata ke akabnalata laban toni moy ka wota o kenya doye ko ke ko bla chela sumano e allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un en bari muso wallahi ibra jahannama saki to duniya kono mune be koro jumana ko sa cheye to ale kelemblo ko cheye kundo akaba koro wallahi ni kay che kundo akaba koro duniya ya kiyama lolona maliki bi kundo akaba koro jahannama kono wallahi bari muso mbari mamso bo muso ni ka kono ta sababu na lelete ole ko so hali muso mlu yere furuni na ye siti ni ka ambari islamau ai che la cheni muso ya tai bola etese kai bo abile body do ya tamina kala adama de fasoro ko tekeleun do ba ta fota do ba foko kwa le yere borla la chema ale yere kasla la chebulu walma ale yere vraiment a cere ale na la cewula ale yere la dilla a be se ka dabla watimna no ofri ile muso min che dan yemliti lolu bi yemliti tan ina la be kedi londo la fina tena tawo chesu yiro nyini e ba yiro nyini o be ta yiro nyini ni ma yiro nyini ha e ba yiro nyini de donc mbari mamso siti ni daire ni mo bolo ani ile mo e siti ni ka min ka dayelewa min ya kan ay julumi ala fele ko mi mo min ka bari solo wallahi mo min ka bari solo mo min ka sunguru ba solo wallahi ay julumi be kala Allah subhanahu wa ta'ala fe et puis muso ka jeniya ka asbabula ay bela deni ile ka kewa ile le ka jeniya kewa ile ma kewa ay fin groupe ro kiyama ay bela deni a julumi be la ay bela deni kum ala ko dile wa ta'awanu ala albirri wat taqwa ولا تعاونوا على الاسم والعدوان بالاسم والعدوان أو كما قال الله سبحانه وتعالى على كود يتعاون على البر والتقوى كاي نيوم ما ديمي على باتو كويكا انا على نيسلين كويكا he me kai kana nyoma de mala so koy kande
ni nani le dena ka ala bato ko ke ele be min ke ne be min ke ambela deni ba braji soro mbe do soro ile ta fano ile fana be do soro ta fano woni ne yɛrɛ bɛna braji min sɔrɔ ani ile bɛ min sɔrɔ o n'o fana tɛ kelen ye n'an dɛnna ka ala sɔsɔ ko kɛ ni ile ka julumi min sɔrɔ ne fana bɛ do sɔrɔ e fana bɛ do sɔrɔ don dɔ ta julumi tɛ kelen n'a ye mɔgɔ 1000 ka kɛ a siti kan n'a ye mɔgɔ 100 ka kɛ a siti kan a ye mɔgɔ kelen kelen n'a bɛɛ ka baraji 1000 julumi 1000 sɔrɔ a bɛ yɔrɔ tala bɛɛ la dɛnni tɛ mɔgɔ kelen kelen na bɛɛ ta julumi 1000 a kelen kelen bɛɛ b'o sɔrɔ ka la i yɛrɛ fana ta julumi 1000 kan kiyama a jangata fɛnɛ n'a ka kɛ jangata 1000 mɔgɔ kelen kelen bɛɛ la dɛnni ta jangata 1000 o bɛɛ la i bɛɛ kan mari silamaw ko mɔgɔ minnu ka ɲɔgɔn na dɛn groupe formé ala sɔsɔ kama i komi nin n'a ɲɔgɔnna ye jahanama kɔnɔ ko mɔgɔ dɔ i bɛna do danga le jahanama donda la ko b'a fɔ ko n ti ala ko fa karisa le kɛla sababu ye ka ne bila nin bala wɔrɔ ne terimuso ne kɛla sababu ye ka ne la nimoro la don nin sitinin kan ne ti ala nti ala ya ta tiɲɛ ya halaki ye jahanama jangata la kan ye jahanama jangata la kan bi min ka jugu ka tɛmɛ bɛɛ la den ta kan n'o kɛra ala b'a fɔ a ye likulli di'f ko wallahi ko a ye kelen na bɛɛ la deni ko a ye bɛɛ la den ta jangata dubiletɔ le ko hali ile m'a fɔ la i k'a fɔ i m'a fɔ o wallahi ko damakisili tɛ ne ala fɛ ya bi n bade silamaw fitina ni bara duniya labɔ muso bɛ kɛ sababu ye amadu silamaw ka i bo tobi k'a bila i cɛ kun la ilaha illallah ka fɛn dɔ bɔ i ɲɛlafan na ka o bila i cɛ la suma nɔ la ilaha illallah k'i sorin fara tigɛ k'i ɲɛlafan si tigɛ amadu silamaw ka o sisi walima k'o fɛnkɛ la ilaha illallah k'o kɛ cɛ la suma nɔ o bɛɛ le fɔra muso in ɲɛ sitini ka sa cɛ ye kun min na n balima cɛ ye a ye taa sabari a y'a kɛ ala kosɔn a ye muso gɛn ka bɔ a ye muso la telefɔni contrôler n balimamuso a ye taa kɛ ala yɛrɛ kosɔn a y'a lɔn k'a fɔ ko ala ɲɛ i la a y'a lɔn k'a fɔ ko masa min k'i dan i k'a kɛ su fɛ o i ka kɛ tile fɛ k'ala ɲɛ i t'a kɛ ala kosɔn i tɛ sabari i sen bɔrɔ i tɛ hinɛ yɛrɛ la n balimamuso i tɛ sabari dɔ bɔra fɔ kawanilikɛla ye dɔ bɔra dɔ fɔ wajibilikɛla ye dɔ bɔra dɔ fɔ hali bi ile tɛ timina wala ɲɛfɛ fo ile timina wala kɔfɛ le n'a fɔra ile ɲinɛ yɔrɔ min na n'i kaba lamɛnna a banni n'o ye sitina bini la jarabi k'a fɔ agba a ye wa ma dɔrɔn kɔfɛ a bɛna dabila a ye waati dɔnna a bɛna dabila juguman fana tɛ nin ye o a ye ɲɔgɔn na faamuyala cɛ ni musoya la i m'a ye furu caman bara sabi parce que muso ta cɛ satisfait la i m'a ye cɛ bara la furu caman bara sabi sitina bi nana kana wele do a ye miiriya la mari silamaw i m'a ala ka kelen na hadisa dɔ fana bɛ yen a ko di a ko fitina bɛna kɛ dunuya laban waati la o fana ni hadisa dɔn tɛ kelen ye dɛ ko a fitina bɛna kɛ cɛ fitina bɛna kɛ i la nafolo rɔ fitina ni bɛna kɛ cɛ den nɔ fitina bɛna kɛ a muso fana na fitina ni bɛna kɛ cɛ yɛrɛ a la bon kɔnɔ i la bon yɛrɛ kɔnɔ an muso fitina ni tɛ an muso kan na o de kosɔn k'a fɔ ye n ko kuma min fɔla n ko a hadisa dalulu ye an bolo yala ni fitina ni tɛ an muso de bolo wa ni fitina ni tɛ an na bon de kɔnɔ wa ni muso kun ma jigin su fɛ tele fɛ a afirike yɔrɔ o a lɔɔrɔ o a bon kɔnɔ o a kun ma jigin ni ala sɔsɔ ma a jurumi nɔtala ile ni a i muso tɛ ile cɛ wallahi a jurumi nɔtala i n'a cɛ ni satisfaction lɔɔli la k'a fɔ ko ka ɲɔgɔn satisfait ala dunya ɲini ala diyananta kɛ ala b'a satisfait dunya la kira wallahi n'an ka satisfaction fɛn fɛn ɲini min nin tɛ kelen a bɛɛ lajɛlen ye bɔnɔ ni kasara le donc badema ye ala ka kiden sallallahu alaihi wasallam aka fitna irana fitna min nato a bɛɛ tɛ se ka ban madana ala yɛrɛ fɛnɛ ka kuranna ayaw irana fana kuranna aya min b'a irana k'a fɔ ko waati fitna bɛna na fitna min bɛna kɛ sababu ye ka adamaden don k'a don ani alabato tɛ an bɛna min na fisaya ka tɛmɛ jihadu kan jihadu kɔrɔ min ye alabato jijali ala sira kan an bɛna fitna ni balawu min ta ala sɔsɔ sira min ta sitina labato sira min ta ka o sira ɲɛnama olu to yen bari silama an y'a tele de rɔ bi mɛ ala bɔdaɲuman di ne n'alu bɛɛ lajɛlen ma ala ma ne n'alu julumi yafala an badima minnu lajarabi nin fitina nin na ala ma an sera k'an bɔ a se fitina dibirɔ ala bɔdaɲuman d'an ma ala b'a laban koɲuman dilan ma n'an sera yen an bɛ bita nin na lɔ an b'a ɲinina an badima yi fɛ ni min ka sɔn nin na mɛ vocal sɔn ni kelen tɛ dɛ an na wajibi nin complet bɛɛ y'i jija hali n'a dana mɔgɔ kelen pere yala taa o ma
ijija ni ka oke na tigila mo ka lamɛ a ka baraka la wa a ma baraka la wa n b'a ɲinina ala fɛ ele min kɛla sababu ka kɛ ala kana i to i gbarakɔrɔ n b'a ɲinina ala fɛ i ka julumi fɛn fɛn kɛ duniya kɔnɔ a damina i sɔrɔ loma fo k'a bɛna bila ala ma julumi bɛɛ yafala n b'a ɲinina ala fɛ ala kana ile safew k'i to ala sɔsɔ kan n b'a ɲini n b'o delila ala fɛ wallahi fo n'a sɔrɔ i ma nin nataga i mɔɲɔ ma kɔrɔla satigi ye bɔ fili rɔ fo n'a sɔrɔ i ma lata o miiriya kan i k'i laɲini tɛ kɛ ka an na wajibi nata ka lata i mɔɲɔ ma sa ye bɔ fili rɔ ka an ma dɛmɛ o la n b'a ɲinina ala fɛ ala ye jususuma kɛ o tigi kelen na bɛɛ ɲɛ duniya ye jususuma rɔ belebeleba kɛ o tigi ɲɛ kiyama kɛnɛ kan k'a ladon janatul firdausi kɔnɔ n'an sela an bɛ bi ta la lɔ nin to a badamacɛ la sɔgɔma baro ye yusuf bɛrite min sigilen bɛ angola jamana ka luwanda فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته حي الله الجميع